Амшхәаԥштәаҿ иарбаз азҵаарақәа 18 рҟынтә актәи Аԥсны 2015 шықәсанӡа абаҩрҵәыреи аспорти рырҿиаразы аконцепциа атәыла ахада иадминистрациа иҟанаҵаз аҳәарала уи амшхәаԥштә ианыхын, анаҩс иҵегьы аус адуларазы. Аминистрцәа ишьақәдырӷәӷәеит аҳәынҭқарратә программақәа реиқәыршәареи рынагӡареи рзы аԥҟарақәа. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Сериков аминистрцәа ирыдигалаз ақәҵарала, араса аҳәаа ахыгараан аҳаза ахә иагырхоуп. Ацәа змоу арасазы 25 мааҭ рҭыԥан иршәалоит 10 мааҭк. Иагәылху арасазы 35 мааҭ рҭыԥан 15 рҟынӡа иларҟәуп. Ари аҩыза аҳазаԥса ҟалоит август 31-нӡа, анаҩс дырҩегьых иԥсаххоит. Ари ақәҵара ахцәажәараан аԥыза-министр Артур Амқәаб иазгәеиҭеит аҿлымҳара шаҭатәу изакәанымкәа Егры аҳәаа иахырго араса. Надо, чтобы границу не пересекали незаконно ни орехи, ни фрукты, ничего. В этой связи такая задача, думаю, что перед пограничниками прежде всего стоит. Её надо решать совместно с российскими пограничниками. Это для нас очень важная задача, потому что у нас огромное выпадение по НДС прошлого года. Я имею в виду по вывозу орехов. У нас там 30 с чем-то миллионов поступило в казну, а расчёты были больше 200 миллионов. Причём, по имеющимся у нас сведения, в этих трёх регионах республики восточных было выращено от 10 до 15 тысяч тонн. Утверждение, что они прошли через российскую границу, неправда, и отсюда ничего не прошло, значит, ушло оттуда. Аиҳабыра реилазаара аԥсахрақәа аларгалеит аҳәынҭқарратә миграциатә усбарҭа аусура еиҿызкаауа ашәҟәы. Уажәы ааигәа иҭыҵыз азакәан инақәыршәаны, атәым тәылақәа рҟынтә иаауа аусуратә виза рырҭалоит аҳәынҭқарратә миграциатә усбарҭаҿы. Иара убас аилатәараҿы ишьақәырӷәӷәан аҳәынҭқарратә миграциатә усбарҭа аусзуҩцәа иныҟәыргалаша аформа. Аилатәараҿы ирзааҭгылан егьырҭ азҵаарақәагьы. Амра Мҷыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.